Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat Nasyi'in dari Nasyi'in. Ini saya diundang ke daerah Purbolinggo, sekitar 10 kilo dari bengkel Nasyi'in dari Nasyi'in untuk servis showcase. Karena ini arahnya pulang sahabat ya. Jalannya juga jalan dalam, ini nggak bisa jalan keluar terlalu jauh. Suasana jalannya sangat lumayan parah sahabat. Yo.